Ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ar tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef taluft-nni i fi d-tuɣal tɣamsa ussan-agi-nni gar la JSK akked Yaman Zelfani d umɛawen-ines Faxri i iɛeddan d asleɣmay d umɛawen-ines dagini di terbaɛt n la JSK. Iḍelli yewwi-d awal fell-as Mass Yazid Yarican, aselway n la JSK, deg uɣmis n Compétition. Akka i d-tettwalim dagini, yenna-d ad yili tanemhalt, ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab Yazid Yarican, ad yili tanemhalt iɛeddan n la JSK tefka yiwen ufsax n leɛqed gar Zelfani d la JSK ur iṣeḥḥan ara. Donc, c'est une résiliation, akka d-tettwalim dagini, yenna-d une fausse résiliation de contrat. Yenna-d belli tanemhalt iɛeddan tefka dossier-akini ɣer la FAF, la FAF tceyyeɛ-it ar la FIFA, la FIFA di tama-s teṭleb i Zelfani ad d-yessefhem d acu n temsalt-akini. Iban-d mbeɛd belli afsax n leɛqed-akini neɣ la résiliation-akini, elle est fausse. Ɣef wayakini, ɛla ḥsab Mass Yarican, yenna-d la JSK ad tcetki ɣef temsalt-akini ɣer teɣdemt ar la justice, akka d-tettwalim dagini, yenna-d di tama-s terbaɛt n la JSK, bien sûr, ad txelleṣ ayen i s-teṭleb la FIFA, c'est un jugement définitif, iwɛed belli ad ixelleṣ Zelfani akked Faxri bac ur d-ɣellint ara lɛuqubat, ur d-ɣellint ara lexṭiyat ɣef la JSK. Voilà tamsalt ar wanda tewweḍ, ɛla ḥsab Mass Yarican. Donc, c'est une fausse résiliation de contrat yewwḍen ar la FIFA. La FIFA teḥkem-d belli ad txelleṣ la JSK ayen yettales Zelfani akked umɛawen-ines, s wazal umelyar u 700, ilaq ad ten-txelleṣ bac ur d-ɣlint ara fell-as lexṭiyat, u yernu ad txelleṣ. D wakini nenna-yas ad d-nawi tawriqt-akini u ad tt-netbeɛ alamma tfuk akken nwulef. Tanemmirt-nwen.